Xefe Estadu Maiór Jerál das FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hateten sidadaun hotu iha direitu atu kandidata an ba eleisaun prezidensiál, importante mak hetan konfiansa husi povu. Bainhira remata hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e, hodi informa situasaun no komemorasaun loron proklamasaun independénsia, 28 de Novembru, ne'ebé mak realiza iha munisípiu Baucau. Dehan ha'u atu kandidata an ba prezidente. Ha'u dehan katak, ne'e ita nu'udar líder, ita nu'udar saida, ita-nia servisu mak ida-ne'e. Servisu ita mak, até agora ha'u seidauk atu kandidata an. Mas, karik, ne'e, imi rona jornalista rona momoos, labele ba hakerek nusá. Se karik ha'u atu kandidata an ba prezidente, primeiru, ha'u tenke konsulta ha'u-nia maun sira. Desde husi maun Xanana to'o ninia maluk, ninia kompadre, Mari, Ramos Horta, Luis Guterres, i ha'u-nia ofisiál sira. Ofisiál jerais, liuliu ofisiál jerais konsulta sira. Nusá, ha'u bele kandidata an ba prezidente ka lae. Iha oportunidade ne'e mós Tenente Jenerál Lere Anan agradese ba deklarasaun premiadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, kona-ba atu kandidata an ba Prezidente Repúblika, bainhira mak bele rezigna an, Lere hatán ema barak ko'alia atu nia kandidata an ba prezidente, maibé to'o agora Lere seidauk iha hanoin atu kandidata an. Iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hanesan mós símbolu unidade nasionál, preokupa ba estabilidade nasionál. Merenciana Pinto, STL News.